Dami ni di patana sumurong siyan sa lukod roha di mga ramoti ati-ati do kiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Oras madihita sa luna haba ni di batadi kita di manatar surat di buku Panuwirang Habakuk 10 ayat 10 satu ayat 10 siya mangihok kamu mahaba ni di batadi. Ida akka dulu himaho gawe rayon mga lakta maay na sumar ipangyar ng suarana indok pagjang akhir magtangan na mata niyari do mulat do kang ihadyo naman na ibahit sodang suyam akka napasibut ibahit masigsak yakka turong ilakay hodo tanoy pagasan kalimas tugasan parpier ni muruk mundita ko at kabang superdi nung nga po hatong mabayin hatwaon ni bangso mabayin hatwaon naman niyay pero sa ihodo siya siya pati percahan di pati di hodo jangan sahat itulak kodo marhiti-hiti guring nasa dili karena dorong-dorong semua haba-haba pasirang ako. Karena marulup-ulup semua ako mga tatahanat na dako. Siya niya. Ipusodo. Daw di marikini siya pagkakas. Ito dong hodo kalubang itrong ay. Mga ibaritaan jadi kahit libimir kay suara hodo tayo jala marduga kung asa maho ako hari kago mono partako pangsoy na mga rumah na siya edang martubog ni siya at tajaw jalakan marparui agaw ang dapat ikaw dito talagang tapos pangalan siya agaw kasi ito akan yung siya badian jaladag na nung nasa para alayang ko ako marulupulo maho di bagasan siya kuba jala Maria ako di babani hatwo Jehovah Tuhan itu aku jala di bayin iba na dupat susah jala tugon na aku lumigi at ganun lima di pandemit di mardoan para kinaluan lima sa di hamuna dong asaha porsiyaon adong dosa debuk lima di buk sada jamitan amin berjudul sekuat dari rusak pasai tebudo akka ilustrasi karena adong sada lima cerita sian taringot tu Jehovah Tuhan itu aku jala dibahin Tuhan dosa usatin jala tugon na aku bikin anggapan di berdoa para ginagawa di baga sa buko na dong sada kisah na mengangkat sada kisah si Barbier manang si Penang na mabasa sada perjalanan na sidang lima sada parmahan na doon na pinarmahan iya borni na pinarmahan noon si Rusa Efer imana maharupa ni sa Barbier amani gabi biar ni rohana magdalan magtulong ma tu Superman na asa Dioppa ibana awai Roma parmahani na sikotingkan buhay duao maupamo sa Tuhan
Wido upap alay molukup pahuku pasom dang marku maki inna marupani alani di pasom iba nama gabi buima iba nakagri madalani umay akan dohon sehingga nomor keluar sedikit aku pakai ini ternyata pasobu parmahani jadi bui dong seperti mangdaku jadi bui do seperti akan ini nonton hon pakna jadi bui di mana menjalani dua akar rujuk akan nah di perjalanan yang Olo permahani mengobati bana alai ternyata awasi permahani munang agong natingkan alelas ternyata laus isido makna no berdadan jadi tumasai merbungkus itu jana ternak yang kedumbang maka namiring akan arais sehingga pak si penaku kuat karena hanuna yang berengot sian barita tadi rusa dipikir saya ada suku-suku songonido ibagasan na pinasahan panuhirang habah di suku-suku ini semua suku-suku cerita nakanya ini nah, mengapa aku harus menderita mengapa hidup si suku mengapa terjadi seperti ini mengapa aku harus seperti ini itu nani alaman ni sihabaku di tengah-tengah di bangsui termasida di tengah situasi ini dia kejadian yang dia biroha di peristiwa na terbun sida oh saya susu jana isi mana sida magido tangan diri bapak menghapuskan penderitaan bahwa mereka menganggap bahwa Allah jawab bahwa dia akan bertindak adil sesuai keinginan merhiti hapor siyaon si panorirang pagkarina pato sada panorirang mamet-met patupao ya baik sada janita tongan-tongan di bangsa supaya umat itu di manakanya merendah pertaninya berseru nama dok bahwa Allah banget berkuasa Allah melalui umatnya ilani ibadatu kasihan tongan-tongan nama saya karena ini dia muka doang sahabat siya di bagasan kuaso doa buku di bapak dan patut diangkat bangsui kehidupan diri bapak angkaringan ini karingan ini alai kodohonot tado di sido di pasobu jada di pankos di bapak nasida asa terlatih merhiti pergumulan ini boy nak kengani kaida gak bisa ada melatih nasida di nah mencado berseru gu siap di bapak dia benar nak kengani di karena sida ma ima di pangiar lung masuara ini dalam ini nomor 8 terdiri bahwa Samudera memperdengarkan suaranya dipetubuh suara merhiti ima nanen dohononna suarai ima hatani imata daholan ait nasumar
alai barang ai nama bahu dalam mengau bayang kamu mah harus nabugut dalam ancaman hidup barang kekerasan ancaman itu merupakan ibadah kupar konsum ai na yang mabawa bangsui alai didok sihabatu nasida asana yang jaronnya sida do pergumulan dan dia pandai ima asa olo nasida pembangun di mata asa olo nasida di mana mernia berubah kalau diperbuat di batape marikide sialaku monna marikide akan nama saya alai dang nanai masuk kona justru di bagas satu todo panjang sialaku mangido di bata asa bagus di bata nah sakap dia di bata parniahama bangsui hidup benar hidup nakaya ditangi Jahuba Tuhan itu haku jala di bahit ibana dopat dus usati tu sahali nakengani nanang dohonon na Tuhan do haguku yakka aposye marhiti molo didok misi Tuhan do haguku yakka aposye asa terbangun hubungan relasi dijomai randohon di mata setrupukon iyo tama haporsiaon na tu asaw nang masan dito pikiran dot alay takas do siya kaporsiaon nang dito dot haporsiaon tayo muli pagkikita marami monorope si tahun ini bukan tujuan kita dibuat tapi justru membentuk kita tanpa iman tak si orang bisa kenal di hadapan Tuhan. Alaiku siya kapor siya tayo, siya pagkirimon tayo, dia dupan niya mata. Jadi hidup sedekuni ini hasad yon naman. Ani dia makado masahapo siya. Takas do ay komoran sihabaku kita asa kita sadia semua kesaksian ni sihabaku hari di mana manduk mulia ungkapan syukur bersyukur karena telah diberi berkat karena mereka tahu siapa Allah yang dilayani dan nasihat jadi di waktu siapa ku benar ini tidak diarahkan berhubung pada Allah akan menjadikan juru selamanya dan sumber kekuatan yang tak alani kumolo tidak di tengah-tengah krisis seperti ini tentu saja di tengah-tengah krisis ini berengok tamah nama asal Tuhan maksud dia ni marki di hapor syota do karena masih gabe dalam sumur alai justru berengot tado tongato mani akan nama saya adong sakap ni di mata hidup beno hari ni jahuba ro songon hari adua do pasti rohan di bangso namar lapatan be nanendo honon na ima martudu-tudu Tuhan Yesus masalah situdo rohani bangsui dinaon disulirakon taringot tu ima pakirimon do naro Tuhani paduahon Tuhan pertiga pardangolan ni bangsui dos ido sada ajakan misi Habakuk yang dari bahwa Tuhan berdaulat atas kehidupan umatnya atau kehidupan kita.
alani makamang to taminang modo diju kita ni baga satu non sada peringatan sada singot-singot sada pengingat na masa na pinasa ni batahan sa mga tungan nito sa ito panuhin ang habang napatan na ditangiang do di peringatan ni ingatlah akan muka Tuhan napatan na termunggu di batahan takutlah kepada Tuhan jangan pernah meremehkan kemuliaan dia Tuhan semangadong na magkincang nirwang na merasa jago hebat akan asing haringot tu ton ana ilio dutu hita iyo nakani ang termunggu di batahan alay di paingo do ima balgan kolong di rohana asi di rohana tunggu haro kita berespon asi di rohana di batason na masa siya sahali respon na nakanya asa totoo di bagasan na aporsyaon na tubo terkumobi man itong atongan ni katantangan bagi itu kita apalagi kita hidup sebagai seorang saya yang betul-betul setia seperti hambanya Habakuk dalam kegalauannya Allah tidak pernah diam Allah tidak pernah membiarkan orang berharap dan tidak dibiarkan segala tantangan dan kejahatan menguasainya. Tapi justru di sini kita ingatkan lima kita dapat belajar dalam berumur apa itu doa tado dalam pergumulan kita. Naik ia jari siapa dan marhaposan kita kirimkan nasongonido ona poso ni batasia batu namandok na ida di bata jala na basahan kita dilehon merikiti panurhabak Tuhan telah mendengarkan kabar tentang kita dan pekerjaan kita alami baik batu kita karena usia atau untuk kita mernida pembahiran di babang molo figurang akan amasa alain yang dohonon di siapa iman tidak boleh ditentukan oleh hanya sebatas dekat yang kita terima tapi iman juga ditentukan oleh Tuhan lewat cara kita menghadapi segala pergumulan dan tantangan yang terjadi. Terus idoraga bisada jami dari kita. Soalnya siapa di batado aku. Allah adalah Tuhan dan kekuatan membuat kakiku seperti kaki rusa dan tidak membiarkan aku terjebak di dalam kurura yang karurat yang alay kedua di batado kita sianaka hamakwani mari kita minggu sadariun kita siahaku asal tomahita ulang pangasal Tuhan di bata amin mulia temariho ali Tuhan di bata mari kita hatam